kokhorang nai toni joto khapni ta khokte bukhuk shongno tini chini hasteni katalla yuma chengnani thangai tango tamni hinma ba chini tirpra hasteni chini maharaja chini bubagra rono ruk sawoi je chini maharaja bir bikram airport thai ka bir khungba thama gati tangjang mani obna kitingai na tini ni simi international airport thai ka international bir khungba thama gati ngnani thangai tango chini haktoni Montri Bokhorok Shri Narendra Modi ni yak bai doglam phyogo rizangai tai srapsan yaglone chini haktoni Montri Bokhorok phai sok painai chini tirpa hastewo tai srapsan yaglone boha bi chini tirpa hastewo phai yapri ri phainai obna ruk sawai chini tirpa hasteni chini je o Astabal mojan heka Astabal Thwng Nokhwla Lukurok je public rok burung phai tongmani nuk jagai tongo obna kitinga Lukurok oro birung sanani heka ba luku kuthumnani thangai tongo Lukurok gobangma kamiam chaini gobangma mahai bkhasteni jotono phaioi truk phai tongo nugui man khana rok chini kokhorani mangpulini bisingtei ani okologo busuk Lukurok truk phai sawai tong je haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi no Lamsokna Bagwi ang koine chini camera chini mangpulti sanana ang rogot tisai phungnani bagai te oba haiklani yang rogo public rok chini jonata haika chini Lukurok chini ta hukte bukhuk song joto Lukurok no srai kai joto mask tai sanitizer thublai Hoho Dodom khlai tini ni omono je haktoni Montri Bokhorok no Lamsokna Bagwi tiarang laijak nugui man khana khapni ta hukte bukhuk song srai chini kokhorangni mangpulini bisingtei khlai tabuk srai phai tongo je gobangma Lukurok gobangma hasteni Lukurok je haktoni Montri Bokhorok no Lamsokna Bagwi phia bini jorang suyako haika timing suyako ni bagani Lukurok tebo truk phai tongmani nuk jagoi tongo chini mangpilini bisingtui nugui man khana kokhorang naitanai khapnai takokte bukhuk song Lukurok khatong khaja khlaino tabuni jorao phai tongo satong to belaina hop haifano jotono haktoni Montri Bokhorok nainani bagwi te khatung lai phaijak chini haktoni tini poila obai kata laibo mangnani thangai tongo obon kitingai Lukurok tongthok lai phaijak srai chini mangpilini bisingtui nugui man khana khapnai takokte bukhuk song srai tabuk ojorao chini haktoni Montri Bokhorok tai srapchani yagolono phai sok painai poila bo birkhung bathangma gati haikaba chini international tabuk je airport na thangma tongmani bo abon doglam phiogori nai obon yagolo phainai chini Astabal Thwng Nokhwla phaimani yagolo chini hasteni Montri Okra Biplop Kumar Dev ni je kwbangma obohai wansuk mung haikaba kwbangma obohai nahar mung je Lukurok ni bagwi chini public rok ni bagwi nahar mung no tui bo tini ni salo bo phiogori nai haktoni Montri ni yakbai
to hai hai khamani ta hukte bukhuk song joto nai tongnai kok khorang nai tongnai rongno lamsogo Lukurok tebo bangrog puilan chimi je puilao to cherok khali tongmani ba achuk jagya tongmani phe tabuk nugui manka je kbang ma lukurok o mat bisingu chagya ngai phatar ro je kbang ma laharti si himbotok himui tuitor tongkham or satai klayo jotono haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi no lamsokna ni bagai naina ni bagai hai ke tini je o panda je chini je tini ni belaino laibo mani shal je tini gota laibo ma changna ni thangai tong sini haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi 2022 bisi ketalo je tabuk ni ojorawo tini 4 tarik January 4 tini sala maro na haktoni Montri Bokhorok tini sakbai thang phayai chintir prahawo phayai kebang ma bini saklai mung kebang ma bini kok kechar mung kelang nai te bo sakbai thang kebang ma lukurok ni baga hamkrai ni kok rok relang nai omono kari bosini haktoni Montri Bokhorok je sini Maharaja Bir Bikram Birkhung bathang magati wa az ab tini phiok jaknai phiok mani yaglokon oro phaisok painai sini Astabal Thwng Nokhwla nugui mankana sini kokhoran mangpleni bisikti lukurok rubai sagya khlaiye phailai mane phia bebak no mask thubjak sanitizer ungjak sanitizer najak oro satai klayo lukurok debo oro yang phatar digi je tuisak tuitor tongmani je sayan tui angyang digi thangnai chingyang digi thangai an mangpleti sanani koine chingyang digi thangai lukurok ani ang phataro bo busuk jorotei lukurok public rok bangai tongho je tuitor tongmani yang digi yang bukhak digi phumnan bagai koinai oro nugui mankana srai lukurok je public rok busuk jorotei bangai tongmani je gobang ma baksaba yango tusma habliya baksaba mas ma habliya o mat bisingo tamni himaba belaino bangai thangka public rok belaino gobang tuitor jak gobang ma lukurok gobang ma bohai juda bekhasteni juda kami kuma juda edisi village gobang ma kami ni gobang ma nogor panchayat ni gobang ma lukurok no phaijak obono nugui mankana chini mangpilini bisinte srai khlaiye tabuk ojora nai tongnai khabni takhokte bukhuk song chini kokkhorani mangpilini bisinte je lukurok sagya nangai khatong khaja khlai phailai tongmani chini kokkhorani mangpliwa srai no nugui mankana tabuk ojorawo je chini kokkhorani mangplite yang lukurok yang phataro busuk jorotei chagya khlailai phailai tong khatong khaja khlai cherai khonai joto okra chakra haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi no nainani tini belaino tongthongmani sal hini mano jottoni bagai no lukurok ni bagai je tongthok sal borok ni bagai tamni hinaba jin haktoni Montri Bokhorok tai sap sakhano sin Astabal Thwng Nokhwla phaisok painai oboni yaklono siangjangnai tini kok sap panda ba kok lukurok bai kok salai mung panda je gathering public rally tabuk ojorawo je lukurok srai nugui mankana satong hinyawoi jottoni yagono je obohai obo thubjak chini haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi ni je mangpliti jak haiko poster tijak jottoni yagono srai nugui mankana khapni ta khoktei bukuk song ojorawo belaino lukurok public rok kubang khlai phai tongmani mangpli chini kokkhorangni bisingtei srai kebang ma lukurok kebang ma kami bisingni kebang ma bekhastini phai sokbaijak ojorawo chini kokkhorang nai tonai khabni ta khokte bukuk song orot obono karibo te oro phai je sini naimthang singno naikol nai rok borok bo belaino gra khlai naikoloi tongo mungsa kebeng yatei mungsa dera yatei obono tui dului borok tuili tongo oro satai kleo kebang ma lukurok baksa ayang digi bo kebang ma bestis ayang office ayang all je lahar botu sisaglia borok ekdom belai kuplung haisi belai kuplung khlai nugui tongo chini mangpli o chung nugui srai borok rok tuitor tongmani je baksa ba chair tu simalia chair le achungnani manya phano baksa achuknani bagai manliya obor karibo je omhai gallery to kuplung no yabono karibo yang phatar digi bo kebang ma lukurok entering yako bahab yako chini kokkhorang nai tonai khamnai takhukte bukhuk song norok ojora nai tong chini kokkhorang ojora haktoni Montri Bokhorok tai srapsa tai kisi sari jorani yaklo no phaisok painai chini Astabal Thwng Nokhwla pulana bo chini haktoni Montri Bokhorok chini Bir Bikram Birkhung bathang magati chini Maharaja Bir Bikram Birkhung bathang magati bo doglam phiguri nai tini simi nai international Maharaja Bir Bikram International Airport o mungo
nugoi sini jangnai Tripura haste omo o Tripura haste ni je o tal airport snamjangma thayo chung nugoi mankha chini hukumu ruk sawoi kwbangma je international o je airport bisingo kwbangma chini hukumu ruk sawoi je swijak ba snamjak chini unukoti tongo chini obahai kwbangma chini chakrama kwbangma obahai chini matabari kwbangma obahai chini je hukumu chini laibomai kwrungjak je mangthang ba kwbangma obahai no tuye snamjaka Ojro khabani ta khukte bukhuk song atai srapchan yaglo no phaisok bane chin haktoni Montri Bokhorok Narendra Modi